Shalom Amang Inang, kita akan memulai kebaktian kita siang ini. Kami persilakan Amang Inang untuk berdiri untuk prosesi untuk masuk. Terima kasih. Hurian itu hata, namar pungudu hita di hari pesta Natalon, marlas ni roha, maka mauliatehon balgani asini rohan di bata, namar suruh anakna, ima hatai nagabe daging, mar hite-hite hatu tubuni Yesus di Bethlehem, di bagasan las ni roha sisongoni, hupasahat hamima Tuhamu, selamat hari Natal ma dihamu saluhutna. Selamat hari Natal manang hamu. Atong bongoti hamuma akka bahalna mar hite-hite hamauliateon akka alamanna mar hite-hite puji-pujian di bagasan uduk dohot seret niroha tapahibul marohata marsaur dohot Yesus naung tubuih maredde mahita. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Dungi gabe daging mahatai, jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon, jadi huida hami mahasangapon na, songon hasangapon ni anak sasada, nasian amai gok asini roha dohot hatuaon. Haleluya. Martangiang mahita ale amanami amani Tuhan Yesus Kristus hatai nagabe daging Tuhan nami na tubuh di huta Bethlehem say pinuji magoarmu na badiay ala naong diktikir ho hami bangsom
Ditogu-togu hodo hami sian haholomon tu hatiuron. Jala dipadomu hodo hami naholang kian sian ho gabe saur muse dohotto. Gok halalas ni roha dohami alanii. Sajalo ma hamoliaton ni rohanami. Naung tinopotmu marhite-hite anakmi. Amin. Tangihon hamu mapatik ni debata, imana tersurat di sada Yohanes 4 ayat 7. Hamu aka haholongan, marsi haholongan mahita, aisian debatado haholongan ni, jala ganup namar holong ni roha, ima naung tubuh sian debata, jala ditanda do debata. Atong rap mangido gogo mahita tu debata lau mangulahon patik naik. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Taadopon mangoluta tubal gani holong ni tuhata tuhita marhite hatu tubun nina tu portibion tata kasima akapambahayanata naso saurdot tu pakokop nai alani tama uduk kita
Manopo ti dosata di adopan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan para siroha na sumurung nungada gabi daging ho jala saur tuhami jolma na dihasyanganon di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Asa tungpos rohanami di pandongan yomu di hami mangadupi nguluon. Alai si pata dope ganggu hami di panugyomi uju masa hasusaan manang parukilon di ngulu nami. Maroham alai Tuhan, obar dunia di basam. Di pasaur hodo dirim tuhami nagok hahurangan dohot dosaon. Jala ditobus ho hami, asa taruli haluaon dohot ngulunay baru hami. Alay di parsauran nami si ganup ari, si pata hupajongjong hami dope parbolatan. Pabahirhon pardonganon mangihuton status sosial dohot gender. Dang dope huhaholongi hami dongan nami jolma, songon pambahanan mi itu hami. Asi maroham di hami Tuhan, obar ujentan mi basam. Say sungguli marohanami, asa mumbaroha dohot pangalahon nami, asa tarparangihon hami pakokok mi di ngulu nami. Jala patar nasay toktong mardonga toko hami, manang ahape na masa di ngulu nami. Tangihon mahami, marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosa. Ai songonodo holong ni rohani debata tu portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan nasa laliling-leleng na di ibana. Hasangapon ma di debata na di ginjang. Amin. Epistel turpuk di pesta Natalon, imana tersurat di Yesaya sia ayat sada sahatro di onom. Bangso na mardalani di bagasan haholomon, marnida sada panondang na bulon. Bisar dosa da panondang di aka na mangingani tano linggoman ni hamatean. Nunga di patorap ko bangsoi, nunga di padiri ko di ibana kalalasni rohana bolon. Rohana sida di jolo ni bohim, sangon lasni roha di gotilon, sangon para tolokon di nama bagi taban-taban. Ay nunga di panggohloko auga na ape tu ibana, dohot batahi na abarana, dohot lising-lising ni na mangadu ibana, songon uju di ari Midian. Ay masok sa dogot nas
bangsa sejahteraan lipat senjata di syukur tongtongan. Ro diulos nama sapu mudar, gabe si panganon ni api. Ainunga tubuh dihita sada poso-poso, dileho tu hita sada anak. Pape tu abarana dosugut harajaon, jala bahenon naguarna, si partahi halongangan, si ulu balang ni debata, ama saleleng ni lelengna, raja ni hadameon. Bahen magada ni harajao, dohot hadameon, nasa maruju di bangsa ni si David, dohot di harajaon nai. Pakungkon dohot patuhon, marhite-hite patik dohot hatiuran. Olat nion ro di saleleng-lelengna, hamuruhon ni Jahoba Zebaot patupahon songoni. Ima sahatna, martua doakana tumangihon hata ni debata, jala nao peopsa. Amin. Tahati dakon ma hapor seotai, songo nahina tidakon ni dongata sa hapor seaon di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugu naso hatu dosan, natu mapalangit dohotano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, ima na tidubuhon ni si Maria, na gabe-gabean si Antondi parbadia, andorang suhabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tubanu turung dung ditanom, na mulak mangulu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lauhudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargugu na suhatu dusani. Disima ibana paihon mulak sugut tu tanoon, manguhumi malak mangulu dohot namate. Au porsea ditondi perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia. Dohot ya sisaani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sora sudah. Amin. Tabigi ma edde puji-pujian siankur lansia.
Tabegema tikting namasa di Huriata. Shalom. Tabegema tikting ni Huriata di bagasan mingguon. Sada guarni minggu. Guarni minggu ta sadarion ima minggu pesta parjolo parningotan ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Doho topik gabe daging mahatai Yohanes sada ayat sada saat 14. 2. Pakobasion ni Pandita Resort. Sadarion Minggu 25 Desember 2022, Pandita HKBP Resort Mampang Prapatan, Pandita Sang Hormat Banjarnahor STH MM, Marhobas di HKBP MT Haryono. Tolu, Pesta Parjolo Parningotan di hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Sadarion Minggu 25 Desember 2022, Ima Natal Parjolo, Pesta Parjolo Parningotan di hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Tapatupado Parmingguan Bahasa Indonesia pukul 7 WIB diuduti dohot marulaon nabadia. Parmingguan Bahasa Batak pukul 10 WIB diuduti dohot marulaon nabadia. Laos papungu pelean tujolo dohita manupaki tu diakoni sosial Karitas Emergensi HKBP. 4. Pesta Parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Pesta paduaon parningotan di hatu tubuh ni Tuhan Yesus manang Natal ama ina. Di hari Senin 26 Desember 2022 pukul 10 walu WIB Bahasa Batak di Padomu dohot perayaan Natal ama ina. Papungu pelean tujolo do hitam manupaki Radio Bona Pasogit FM HKBP Robema Hita. Parmingguan Bodari ujung tahun. Di hari Sabtu 31 Desember 2022 pukul 10 pitu WIB Bahasa Indonesia, dohot pukul 10 sia WIB Bahasa Batak. Maringanan di gerejaon patupaon tado parmingguan ujung tahun. Laos papungu pelan tujolo dohita si pasahatot tudana pensiun HKBP. Partangyangan keluarga pukul 00. Patupama partangyangan keluarga pukul 00 WIB. Parsirangan ni taon dohot mamuhai taon naim baru. Songondalan hamauleateon pandonganion ni debata di tahun 2022 dohot mangido pangurupion ni debata laho mandalani tahun naim baru tahun 2020. Tapatupama partangyangan keluarga di Bagasat Tabe, acara di Parade Huriatado Tajaloma di gereja. Parmingguan tahun naim baru. Di hari Minggu sada Januari 2020 pukul 8 Bahasa Indonesia dohot pukul 10 Bahasa Batak maringanan di gerejaon di Patupado Parmingguan tahun naim baru. Laos papungu pelean tujolo dohita manupaki tu kategorial na poso bulung HKBP. 5. Dakdanak nasorang. Na hari Kamis 22 Desember 2022 di basa-basahon tu hatado sada dakdanak boru di tonga-tonga ni keluarga Deni Asitumorang, Indah R. Boru Purba, alamat Jalan Ampera Raya, Gang Anggrek nomor 40, Cilandak Timur, Pasar Minggu, Sektor 4.
Hipasdo dakdanaki suang songoni natorasna. Onom pelean taon. Tapasahat ma pelean taota songon tanggung jawab tadi tonga-tonga ni huria songon ruas nama ngolu partondiota. Tapasahat ma marhite situa sektor tabe. Pitu pelean Natal keluarga. Tapasahat ma pelean Natal keluarga marhite situa sektor tabe. Walu pendaftaran guru sekolah minggu. Hobartu hasil sermon parhalado HKBP Mampang Prapatan na dipatupa di Jumat 10 November 2022. Pukaotama pendaftaran guru sekolah minggu HKBP Mampang Prapatan periode 2022 sahat 2024 dohot syarat boima tabereng di warta jemaat na adong dihita paling lambat hari Minggu 8 Januari 2023. Sia retret para puan HKBP Mampang Prapatan di hari Sabtu sahat Minggu 21 saat 22 Januari 2023 maringanan di Pondok Remaja PGI Jalan Raya Puncak Cisarua nang dipatupado retret seksi perempuan HKBP Mampang Prapatan. Doho tema menjadi wanita tangguh. Subtema Togu Jala Togam Parulusona Jalam Marlasni Roha Nasida di Ari Narosogot Poda 30 ayat 25. Pinangido tusude perempuan manang ina asa parsidohot. Untuk informasi dan pendaftaran dapat menghubungi panitia yaitu Ina Dormian Boru Simbolon. 10. Parkir kendaraan. Mohon menjadi perhatian kita bersama untuk memarkirkan kendaraan di kompleks gereja secara teratur dan kendaraan yang parkir di luar kompleks untuk tidak mengganggu kelancaran lalu lintas. Khusus untuk tanggal 24 dan 25 Desember 2022, parkir kendaraan dipulkan di Sumbangsi, manang kompleks sekolah di samping gereja. 10 sada distribusi almanak dohot kalender HKBP 2023. Tusude ruas HKBP Mampang Prapatan nanaing manjalo almanak dohot kalender HKBP 2023 boima dipangido marhite situa sektor tabe. 12 ulang tahun kelahiran. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas nihuriata nama ulang tahun di bagasan samingguon di dok hatani debata di tangan nasiamundo ganjang ni umur jala habirang nado hamoraon dohot hamuliaon poda tolu ayat 10 onom. Akapelean hamolateon dohot na asing naso jinaha di tiktingon taidama di harotas acara na adong di hitabe songonima tikting ni huriata di bagasan samingguon tuhatama mamasu-masu martangiang mahita ale Tuhan debata para siroha nagodang kami mengucap syukur Tuhan untuk siang hari ini kalau kami boleh datang ke rumah-Mu yang kudus, bersekutu memuji dan memuliakan nama-Mu Tuhan, karena saat ini kami merayakan akan kelahiran-Mu. Engkau yang begitu agung Tuhan, mau datang ke dunia ini untuk menyelamatkan kami, manusia yang berdosa. Ajari kami Tuhan, agar kami tetap bersyukur, memuji dan memuliakan nama-Mu, di dalam kami memperingati hari kelahiran-Mu Tuhan. Begitu banyak suka dan duka yang kami boleh lalui selama tahun 2022 ini. Tapi kami mengucap syukur Tuhan, Engkau tetap melawat dan mendatangkan kami, sehingga Engkau memberikan kekuatan dan kehidupan kepada kami, sehingga kami boleh
sampai saat ini boleh merayakan kelahiran-Mu. Biarlah setiap firman yang boleh kami terima Tuhan, dapat kami terapkan dalam kehidupan kami. Kami juga berdoa bagi jemaat-Mu Tuhan, setiap keluarga, setiap pribadi yang boleh menjadi jemaat HKBP Mampang. Kiranya Engkau melawat setiap jemaat-Mu ini Tuhan, dalam kehidupan mereka, dalam setiap pergumulan masalah yang mereka hadapi. Kami juga mengucap syukur untuk kelahiran dari jemaat-Mu Tuhan, yaitu keluarga dari Simorangkir. Kiranya Engkau memberkati keluarga ini Tuhan, agar keluarga ini bersuka cita, yaitu Amang Deni Situmorang dan Inang Boru Purba. Biarlah kelahiran ini menjadi anak yang berkenan di hadapan-Mu. Terima kasih ya Bapa, kami mengucap syukur untuk setiap kegiatan maupun apapun yang dapat kami lakukan dalam warta ini Tuhan. Kiranya Engkau memberkati ya Bapa, biarlah setiap kegiatan yang boleh dilakukan di gereja ini berkenan di hadapan-Mu. Terima kasih juga Tuhan untuk setiap jemaat-Mu yang boleh memberikan ucapan syukur dan iuran tahunan mereka ya Tuhan. Biarlah Engkau mau memberkati mereka dengan berlipat-lipat kali ganda. Begitu juga setiap tangan-tangan yang boleh memberikan persembahan Tuhan. Urapi berkati kami semua Tuhan, agar apa yang kami lakukan, apa yang kami beri ya Tuhan, berkat ini kembali kepada Engkau, dan Engkau memberkati setiap parhaladomu maupun uluan-Mu yang ada di gereja ini dapat mempergunakan dengan sebaik-baiknya. Itu semua Tuhan hanya untuk memuji dan memuliakan nama-Mu saja. Terima kasih ya Tuhan, kami juga berdoa bagi jemaat-Mu yang akan berulang tahun seminggu ke depan. Biarlah Engkau juga memberkati mereka pribadi lepas pribadi. Terima kasih ya Tuhan, terima kasih. Banyak hal yang kami pinta, tapi kami hanya memuji dan memuliakan nama-Mu saja ya Tuhan. Biarlah setiap kami nerima dengan penuh dengan sukacita. Terima kasih Bapa, di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Kita mendengarkan tabegema ede puji-pujian sian kor ama.
Marede Mahita sian buku ede nomor 62 ayat sada dohot udutna huhut tapapunguma peleata sada a dohot sada b. Di
asni roha madihamu dohot dame sian debata amata dohot sian anakna Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani debata nagai bejamita dihita palas rohata pasuang gugutta di pesta Natalon tersurat do di berita nauli sinurat ni si Yohanes bidu na perjulu bidu sada mamuka sin ayat sada 1 ayat 14 hujama dihita turpuki. Jadi akan semua buah buku Bibel bui mata berek sian layare alai hujama dihita dimulanai nunga adong hatai jala saur tu debatado hatai jala debatado hatai imana saur tu debata dimulanai ayat tulu saluhut nai marhite sian hatai do ubahin nama jadi jala dangarong nanggosada sian nong jadi naso marhite siani opat di bagasan hatai do hanguluan laos hanguluan ido panodang ni hazol maon. 5 namar sinodang do panodangi di bagasan naholum alai dang di jakon naholumi. 6 hehe do sada halak sinuru ni debata si Yohanes do guarna. 7 si tidangi do ibana uban naro asa di hati dakon panodangi anggiat gabi porsea saluhutna marhite sian ibana. 8 danga pala ibana panodangi na makatidak ko panodangi do tahe sia alai nunga madok rozu itu portibion panodang nasitongi na manodangi nasa jolma. 10 di portibion hiado ibana jala marhite sian ibana do majadi portibion HP dang ditada portibion ibana. 10 sada narodo ibana manopot nadi ibana hian gabedang di jakon akana di ibanai ibana. 12 alai manak piga nama jakon ibana tusido di lehon huaso asa gabi anak ni debatana sida akana porsea di guarna. 10 tulu ima akana sotubu sian mudar manang sian sakap ni daging manang sian sakap ni bawa tung sian sakap ni debatado. Perpudiat 14 gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tongani hitaon jadi huida hami mahasangapon na i mahasangapon ni anak sasada nasian amai gok asini roha dohot hasit tongan olah nido sahatna. Selamat Natal madita saluhutna. Menarik gutu rohaku kebaktianon parjulu na hadir torop na padua hon hohom mulu di gereja nasing gaur do mulu di sodang saya merasa bersuka cita di tempat-tempat nasing terutama mulu di pudi karena posobulung memakai handphone. Entah macahai mang nah di handphone nih. Ala yang gue disodang apalah gudak kuda. Coba dulu tenang sebentar. Tenang aja, sebentar kita tenang dulu. Boido di hilal hamu tabunai namar minggui molhohom dok mamauliate tu Tuhani gereja HKIP Mampang Perapatanon terhulang gusi jalan raya mulu marzami tahu di Rawamangun marzami tahu di Menteng Jalan Jambu ber tek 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 suara ni motor bajai, suara ni klekson
na minta jalan. Alian ko diso bigyan mo jo. Danga dong lagi soni. Hohom ison. Hamu nakadongan dok mamauli ate. Sotung dia tong roham taburo molo di menteng jala jambu. Sotung dia roham tumaburo molo di rawamangun. Enggak. Pengalaman saya di situ. Saya 7 tahun pendeta di menteng jalan jambu. Di sini tenang. Karena itu bersyukurlah kepada Tuhan. Saya merasa bangga bisa ketemu dengan bapak-bapak, ibu-ibu lansia. Hutasuit CS. Saya senang bisa khotbah hari ini bersama mereka. Saya juga sudah 80-an. Dan doa saya kepada Tuhan, lansia Mampang Perapatan, doa saya kepada Tuhan, Tuhan izinkan kami ketemu lagi pada Natal tahun 2023. Amin. Alai do honok kudo tuhita sude, terutama tu lansia. Huiraldo si patanga ngilut tanggurung muna. Si patasong na rematik, si patasong na maol mudum. Upadok songo ni ala walami do, ayapeng mawelu 22. Alai do honok kudo tu sudehita nak tulan sia secara khusus sadahata namandok songonon. Life is a journey. Hidup adalah perjalanan. Hidup ini kadang-kadang berbelok-belok, kadang-kadang seperti tol, lurus, kencang, kadang-kadang menyempit, kadang-kadang turun naik seperti mau ke puncak, macet lagi. Songoni pe dalani, go on. Hita saluhub na nadison, dak kuboto manangah di baga sa pakilalamuna. Tak perlu pola botokui. Alay arong go de bata, no botoi. Apa yang Anda pergumulkan? Saya kurang kuat, dengkul saya sakit, anak-anak saya kurang beres, ekonomi kurang. Dan adok kita nasu punya pergumulan. Jadi unang lupa mu, au pe nak pe marjami tau, nak pe au mandok songoni, pergumulak ko pe arong do. Alai dak pola masih pabuak kita, tutu hanima kita. Jalani hidup ini dan jangan kecut sampai Tuhan memanggil aku dari dunia ini, dari Mampang Perapatan. Saya jalani, go on. No retreat. Tidak akan mundur. Molosongoni do marlapata ma jamita sadarion dihita. Turpukta Sian Johannes daksong si Matius, Markus, Lukas menaringoti Parmahan, Bethlehem, kandang domba, edeni surusuruan, dangi. Alai si Johannes o pitor madok do dimulanai nunga dong hatai. Isei hatai. Debata nagabe daging. Debata namanopa portibion. Disadetiki di Natali nunga gabe jolma ibana rap dohot portibion. Ido na marga di si Johannes dak parduli bana alana torop do itik ngulun si Johannes si torop hal na mangetong ibana na pistar. Logos, logika, mamakai pikiran
di dia mungkin Tuhan tu butuh portibion. Alai justru logikai firman ido dipakai si Yohanes gabe daging mahatai jalan maringan di tonga-tongan hitaon. Nuaing pesan jamita senau. Na parjolo molo olo debata marhite Yesus patutoru dirina gabe tubuh tu portibion mampang perapatan belajarlah untuk rendah hati. Itu no perlu. Jadi itu pesan pertama. Belajarlah rendah hati. Unak tiruhamu kehalahan. Ada banyak orang yang merasa hebat. PSH patang so hebat. HP katong na kering kosong. Merasa dia lebih pintar, tahu segala. Membahas-bahas si Sambo. Membahas-bahas politik. Partai on, partai ani, silo naneng monang, tu pemilu naneng ro. Pintar dia. Alayang guhita, daksoni hita. Hiduplah rendah hati. Ano jahamu jadi jabu, asal nak kolak kata jamitaon. Ano jahamu jabu boleh catat sekarang. Kecil sekali catat. Kejadian pasal 11 ayat 4. Kejadian pasal 11 ayat 4. Silakan boleh direkam, boleh dicatat. Aha mahoroa di Papua di Kejadian 10 sada ayat 4. Songonomma, saya simpulkan. Dungi adong mak kahalak na pistar nama lom ban rancang bangun adong separ hepeng di si ima na di kuari di si sinear Babel dungi di dok nasida ma tabangun masada bangunan masa tibo pencakar langit supaya tuh orang lain melihat kita supaya kita merasa hebat dan marilah kita cari nama. Dungi dibangun nasida mamenarai alai boto hamudo dang lomoro hani debata mida akasigijang roha. Dungi tuat ma debata digaori ma pikiran nasida kacau balau ma disi tohu wabohu warna Babel ma disi komunikasi betang merdalan ujungna gabe buyar ma proyek ini. Ima contoh dihita akal napistar parhepeng alai gabe sigijang roha. Audo honok kudu Tuhamu mampang perapatan, silakan. Kalau Anda bangun rumah mau 2 tingkat ke silakan. Tapi jangan untuk disombongkan. Asa diberi kalak kita, asa hebat guarta, unang-unang, jangan begitu. Bangunlah rumah, tapi nikmatilah itu bersama dengan anak-anakmu dan cucu-cucumu. Mula dok kepengmu, tuhor mobil, dak pelawai, beli mobil. Mula gudang gope hepengmu ya beli mobil yang lebih mahal, sampai Mercy, nakulan Honda Toyota. Alai do honok do tuhor mobilmu, alai unang dok di bawah sarham, asa diberi kalak kita, asa jago guarta, jangan begitu. Pakailah mobilmu untuk kamu nikmati. Mula dong mas berliamu, audo honok do pakai, romer minggu tu gerejawan pakai mas berliamu. Alai kembali dono kutuho unak pakai berliami dungi lenggang lenggok ko asa diberi kalak. Saya pakai ini untuk saya nikmati, bukan untuk saya sombongkan. Tak salah.
Edak salah mamorah alai mol hamuraoni untuk disyukuri dan untuk dinikmati, bukan untuk dianggarkan kepada orang lain. Ima pesan parjolo di hita. Kembali nak keningan tubuh Tuhan Yesus tu portibion gabe zolme bana di patutoro dirina alani hita pe gabe kahak natoro maroha mahita sude. Kamu kadongan isa hita nama buah buku Bibel manak catat tamuan noda asa boy marlapatat jami taon buku hamuan non didokon poda ni Raja Salomo Amsal pasal 16 ayat 18 demikian dikatakan, kecongkakan mendahului kehancuran dan tinggi hati mendahului kejatuhan. Kecongkakan mendahului kehancuran dan tinggi hati mendahului kejatuhan. Kurama saya salut. Kur lansia nakian saya bersuka cita. Alai do honok kudo edehom ma edemi sian serap ni roha do siap bulus ni roha. Kalau begitu Tuhan pasti berkati itu suara Anda kepada semua pendengar yang hadir dalam kebaktian ini. Sautik ngai jami taon nak pula pada diriku. Dang bosak kamu teh bigi. Baik, alai tuk pesongo ni. Dang jadi mertili-tili jamita. Unang gabe sanga di padok ruasi. Ai liling mai, amin ma. Mardosa holisi mardosa do pande. Jadi, oke lah, pesan kedua dan terakhir ini. Puasa marulon Nabadiyah hita tanggal 25 Desember. Pertanyaan. Aidang boy tanggal 24. Aidang boy ditikin asing. Puasa marulon Nabadiyah hita justru di pesta Natal dia tutubu ni Yesus sih. Puasa. Jadi ditugu turpukod do hita dakwal mamereng kandang domba barani pinahan alai ditugu-tugu si Yohanes do hita mamereng Golgata dohot hau pinor silang. Jadi Natal bukan hanya dinikmati, tapi Natal juga memanggil kita untuk bermanfaat bahwa Tuhan menyerahkan dirinya untuk aku, untuk kita semua, untuk dosa saya, untuk keselamatan dunia. Kalau begitu, terimalah Natal ini dengan sukacita. Las maroham, olo Yesus hadir, anno dikitiki kebaktian, marhiti-hiti roti do angguri, lau manjalo hasisan ni dosa, dok mamauliate. Jala unang lupa ho, marsugot, tong dorong perpunguan napa duahon di gereja pukul 6 sore, gitu ya. Datanglah. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini hanya untuk melayani Tuhan. Tatur cema, jangan sia-siakan apa yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, aku masih kuat jika saatnya nanti ku tak berdaya lagi.
hidup ini sudah jadi berkat. Saya simpulkan dengan kalimat singkat. Nyanyian tadi mengajak kita, selama masih hidup, selama aku masih bisa, saya akan melayani orang lain. Saya akan melayani orang lain. Melayani di sini bukan berarti saya harus beri uang. Jadi kalau namo rabui melayani, napugus pibudu melayani. Ala konteksnya melayani itu bukan rupiah, bukan uang. Tapi ini loh, hatimu. Ya bisa terharu bersama. Hatimu, selagi masih bisa, ya lakukan. Adong do ungkapan naliling songonon na sehujalo tikki sempilu piau. Molo hutuhor di tikki sempe semau, ay dang adong do pe Google di si songonon son sinuaing. Ikung gudang gua manulat buku tulis. Jadi di woto hamudo halaman belakang ni sampul buku tulisi ada di situ perkalian-perkalian. 1 kali 2 sama dengan 2, 2 kali 2 sama dengan 4. Alai dung lam dewasa au duk sekolah padita au dinomensen gabi hingo ma ado tersurat di toru ni perkalian-perkalian ni di sebelah kanan sampul luar nai adong masono kalimat, don't wait till tomorrow what you can do today. Don't wait till tomorrow what you can do today. Lapatan, jangan tunggu sampai besok. Lakukan apa yang dapat kamu kerjakan hari ini. Karena esok itu hanya hak Tuhan. Siapapun kita di sini, tidak ada yang bisa memastikan esok itu bagaimana. Oleh karena itu, selagi masih hidup, lakukanlah yang baik untuk semua orang. Do your best. Ate remaja naposo, do your best. And God will take the rest. Tuhan akan melengkapi apa yang kamu perbuat. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat di hari Tuhan di Los Homer pesta Natal di gereja mon. Tenang gereja Tuhan. Dan ada suara seluar, suara ni mobil, suara ni kendaraan. Tenang do gereja on. Ajari mahami menjaga hahohomon, hahomion ni kebaktianon. Sila molo hohom do kebaktianon. Taruli mahami sian hagugun dohot dihapor siaupe. Tuhan pasu-pasu hom mahatam. Pasu-pasu maka ede sian paduan suara na hubigi hami. Las marohana sida, las nang rohanami ubigisa. Tuhan secara khusus akan lansia ni gereja HKP Mampang Perapatanon. Saya leo dope gugu hai pason semangat hidup di nasida. Pasti do adong aka sahid rematik song na mulai lebat-lebat merdalan song na maol mudum pasti do dialami akalan siya Tuhan alay tangyang nami tuho leo pinasida semangat hidup jalay ko pajupang do pehamido nasida muse di Natal tahun 2027 na nangro pos dorohan nami Tuhan pasu-pasu manasida nang keluarga nang huriam dison Tuhan jalo matang yang nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Mari di mahita hut tapapungu piliata.
Tapasama piliata martang yang mahita. Ali di bata amanamina di benua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon na denggan dot na saulibasa na mauliutus. Basa kami ma sian na nilehon mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asahu parhas yang kami pilihanon pati buluhun harajaonmu di tonga-tongani huriam do di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim. Asalam mutadahami godang ni sileon-leon mitu kami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Oh
Tuhan debata na toktong na sumar mula na sumar patsohotani. Hupuji hami mahom alani saut ni sudedeng kan basam do tahim naung sinakakmu adorang sumaroja dope hasianganon. Dang tarabat sibolis sakakmu dang sudah tahim na badiai di bahid dosa nami. Alani holong ni roham na balgai na sohaduduani di bahid ni. Mauliate ma rohanami tuho. Alnauk saut sinakakmu ima parsurum di anakmu gabi si palua jala si panguluhami. Asamalua hami sian dosa, sian hamatean, dohot sian uhum, jala macohot hami mangulahon dosa. Ope, saya si maroham di hami. Togihon mahami tu anakmu, saya bae mahami gabi siluam tu ibana. Asa upani halo jaon na hami, ala natin naon na birniti, dohot hangaluton humokop pami. Asa ibana na puna hami, jala hami na puna ibana. Saya sungguli mahuriam sadarion, asa diingot habal gaommu, dohot haroro ni anakmu gabi zolma, lau panguluhon hami pardosa. Saya sungguli ma akaparhalaro ni huriam, mamaritahon berita nauli tu saluhut halak, naung patar hasangapommu, jala naung jupang dame dohot hasonangan. Saya leho mapitu nau kaptu halak si pelebegu, dohot tu parugamu nasing asarona sida, mangului Tuhan nami Yesus Kristus. Saya raja ima saluhut raja dohot akasuruanna. Asa diboto nasida naung dilihon ho raja jala Tuhan na sumurungi rodi saliling nililingna. Saya lehon gogo tu akana dibaga sa pangujunan apuli akana marsak jala palua akana targogot. Saya tatap jala odingi akana pinaburu-buru ni halak ala ni guarmu. Saya dongani jala pasu-pasu mana sila suwe akana magurang rodi akana danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama nami na di Banua Gijang saya pinarbadia maguarmu. Say Roma harajamu, say saut malomoni roham di Banua Tongahon, songon na di Banua Gijang. Leo matuhami sadarion hanguluas siapa hari. Se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batama ho. Disodakon Tuhan di Batama buhina tuho jal asi marohana midaho. Didopakon Tuhan di Batama buhina tuho jala di pasaor homma damena tutodim. Pinasa matu situa la mengatur para padan na badia. Amanginang 5 menit mahita istirahat jala pinangido ma turuas nasobui rotu jolo majalo marulaun na badia asa uhudul ma tujulu sahalinai tuakaruas nasobui rotu jolo majalo marulaun na badia asa hudul ma dijolo
hita anon 12 halak ma tujolo jala pinangido asa maju mahita tujolo menurut akana perlu akana matua ma akalansia di jolo dohot akana nasoboi ro majalo ulaun nabadia. Kita akan neng tamulai ma marulaun nabadia asata pahohom maju ma akan na dipudi amanginang asata isi maju akan na dijolo sada karosi mulubuy opat talak ma sakarosi opat talak jala maju ma tujolo akadongan nami parhalado situa asa digorahor wasta sakarosi opat talak ma alai muluna dijolo akan nasubui majalo marulaun nabadia ma akan amanginang asa maju mahita tujolo sakarosi opat talak opat
didorong lagi. Tabahoma amang inang nita salhutnan ruas niurian nawar pemudi garejon neng jalot tama perpadanan nabadia marhite nama jaloroti dohot anggur. Marede Mahita, Sian Bukit D nomor 152. Dosa di
Dameni debatana sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ati-ati muna dohot rohamuna, marhiti-hiti Kristus Yesus. Amin. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata para sirohana sumurung, amanami na di banua gijang. Asiroham topot mahami na pungulison, adorang hupanga kami anon perpadanan na badiai. Lehom mato di perbadia tugan upami, asa ditubuhon hapor siaw na mangudu di hami. Asa positu turo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop kami. Pergugoy mahami maswadahu diri nami. Asa tarhito kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon hapor siaw na mangului. Saitai tirohanami asa lamalungu kami tuban wagijang. Asa say masihol hami paimahimahon haroro ni Tuhan Yesus. Amin. Kita akan nong pinarhamal ni debata. Kita sakap noaing mangaton perpadanan na badiai. Di baheni tatibang ma cumolo manang natau hita marulaw na badia. Asa unang honauhu manangi sesiak kitaon. Ay holan na uduk roha, jalan na manol soli rohana alani pabahenanna na soture, jalan na manopoti dosana, jalan na porsea dihasani dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tao mangaton perpadanan na badiay. Alaya kanadohot marulong na badia, unang bedioloy sibolis, unang bedidak dati mardosa, tung padaw hamu marohamu nasyani, tung gotapok kamu mahosam dohok lateni roha. Alay paingot-ingot hamu ma Tuhan Yesus Kristus nang mate, jalan mulak manguluh makopamu, asa tau hamu mangaton perpadanan na badiay. Di bahini tata kasih majolo rohat tabe, jala alusi hamu masuk kusukunon jang-jang mahamu. Di parhatu turohamdo halak pardo saho sian hatu tubum dohot ala ni pangalosim di pati ni debata molo di parhatu turoham dogma olo. Namarsak doroham ala dosami jala dipangi doroham neng malua honuaing siad dosam molo songoni roham dogma olo. Di parhatu turoham do nang roh Tuhan Yesus Kristus tu tano panguluh pardosa ibana nang mate do mulak manguluh mokopo mamorsan jala manesa dosam molo songoni di parhatu turoham dogma olo. Olo doho manggotapon sian roham lateni roha dohot hosom ni roha akup ni i olo doho mardengga dohot halak na mangarsahiho jalan olo doho manesa dosa ni dongamu songon na pinangido ni roham sesau ni debata sude dosam molo songoni roham dogma olo. Atong tapau dukbe marohata jala tatopoti madosata ihutok kamu matang yangon di bagasan rohamu nabe. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak pardosa godang dohami ay jo ulau sihami patikmu tamado hona uhummu hami nuaing dohok sogot molo balasonamu tuhami hobar tu pabahanan nami alai alani godang ni asiro tolong ni roham dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus nang nilihom humokopami alani ubahin na hupami mangido tuho asi maroham dihami say jalo mahami say sama sudidu sanami jalale hotor di perbadia tuhami asa margugu hami mangalo nasa dosa dohot mangulahon no bartolomo ni roham saliling di tanod dapi hami. Amin. Atong hamu akan manopoti dosa muna jalana mauas di asini rohani debata
Saya sahat ma Tuhamuna hina porsiamuna. Mangasahon hatani Tuhan Yesus dohudok Tuhamu. Pasma rohamuna. Nunga sesa saluhut dosamuna. Marhite-hite guarni debata ama. Dohot anak. Dohot toddi parbadia. Amen. Alea manami nadi banua gijang. Sai pinarbadia maguarmu. Sai Roma harajonmu, sai saut malomo ni roham di banua tongon son na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na merdosa tuhami. Unak kami togiho tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Ai hodo na puna harajaon, doho tagogoon, rodi hasangapon saleleng nilelengna. Amen. Gudul mahamu. Mari dihitasian buku di nomor 150 tolu. Atong tangiho kamu matona ni Tuhan Yesus laho padirihon perpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu bornginei uju tarjehe ibana. Didok mamoliate dungi di ponggoli mai di parleho tuak kasisiana huhut madidok. Jalo hamuma jala pangamma dagi kudui nanilehon tuhamatean humokop pamu. Bahe kamu masongoni bahen parningotamu na diahu. Jala dungsun na sidamangan dibuat ma panginumani didok ma mauliate dungi didok ma tunasida. Jalo hamuma sudi hamu manginum siani. Ia panginumanon pada ne baru maon marhite-hite mudarhu. Nani usehon humokop pamu bahen hasesan ni dosa. Sai bahe kamu masongoni bahen parningotamu na diahu. Atong Roma hamu nungarade sude ida jaladai hamu ma dengan bahasa ni debata. Idok tuata Yesus Kristus, jalo hamumon, jala pangamma, dagi kuduin ang nilion, kumokop pamu, ima mangaramoti, jala pakoton rohamuna makaporsya ibana, asa di hamu, amuluan nasura sudah. Amin.
asa di hamu hangoluan na sura suda. Amin. Moloboy do jom ale moloboy do enggak apa-apa. Ya. Enggak apa-apa nanti dulu aja enggak apa-apa. Hidup kata Yesus Kristus. Jalo hamu mon, jala pangama. Dagi kudui nani lehon umokop pamuna. Ima mangaramoti jala pohon rohamuna maka musya ibana. Asa di hamu hangoluan na sura suda. Amin. Hidup kata Yesus Kristus. Jala hamu mon, jala inum siani. Udah hurui nadi sehon bain hasesan di dosa muna. Ima mangaramoti jala pohon rohamuna maka musya ibana. Asa di hamu hangoluan na sura suda. Amin. Ibana, asa di hamu hangoluan na sura suda. Amin. Bulan kamu di bagasan kami. Hangoluan na sora suda. Mari Maita nomor 142. Amin. Ulak Mahmud Ayat bagasan. sada dohot ayat 2. Yesus Kristus. Jala inum siani.
baen hasesan nido samuna ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka persya ibana asa dihamu hangoluan nasora sudah. Amin. Ulang mamu dua kesandar. Hidok Tuhan tajid Kristus. Jalo hamu mon, jala inum siani, mudar hudui na niusehon, bain hasesan hidup samuna. Ima mangaramoti, jala pahoton rohamuna maka porsya ibana. Asa dihamu, hangoluan nasora sudah. Marinde maita nomor 452 ayat 1 ayat 3. Amin. Mulak mamu di bagasannya. Porsya ibana asa dihamu nasara amin. Sesani dosamuna imam mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsya ibana asa dihamu angoluan nasora sudah. Amin. Mulak mamu di bagasan dari. Tuhan Yesus Kristus, jala hamuna, jala inusiani, mudar tuduin dan sehon bahen hasesan hidup samuna, jala pahoton maka persya ibana, asa dihamu hangoluan, nasora sudah. Sesani dosa dihamu imam mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsya ibana asa dihamu hangoluan nasora sudah. Amin.
mulak mamu di bagasan. Kemarin Demaita nomor 155 ayat 1 ayat 4. Didok Tuhan ta Yesus Kristus, jalo hamu mong, jala inum siani, mudar hudui nan yusehon, bahen hasesan di dosa muna, imana mangaramoti, jala pahotten rohamuna, maka porsia ibana. Asa di hamu, angoluan, asa Hasa
Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamu mon, jala inum siani. Mudar hudui naniu sehon. Bahen hasesani dosa muna. Imana mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana. Asa dihamu hangoluan nasora sudah. Amin. Marende Maita nomor 142 ayat 1 dot ayat 2. Hidup kata Yesus Kristus. Salam hamu, jala ibu, nani sehon, mana mengalamoti, jala pahut, asa dihamu, asura sudah. Hidup kuasa Yesus Kristus. Jalo hamu jala insiani. Mudar puri nani sehon. Bahen hasesani dosa dihamu. Imana mangaramoti jala pahotan rohamuna maka kursia ibadah. Asa dihamu hangoluan nasora sudah. Amin. Ulah mahu di bagas sendam. Hidup kuasa Yesus Kristus. Jalo hamu mon, jala inusiani. Mudar hudui nani sehon. Bahen hasesani dosa muna. Imana mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsia ibana. Asa dihamu hanguluan nasora sudah. Amin. Ulah mahmu di bagas sandang. Marende Maita nomor 452 ayat 1 dot ayat 3. Hidup kuasa Yesus Kristus. Jalo hamu mon, jala inum siani. Mudar hudui nani sehon. Bahen hasesani dosa imana mangaramoti jala pahoton rohamuna maka kursia ibadah. Asa dihamu hangoluan nasura sudah. Amin. Por
Hidup Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma, jala inusiani, mudar kudui dan isehon bangen hasesani dosamuna. Imana mangaramuji, jala pahokon maka persiai gana, asa dihamu, hamu nasora sudah. Yesus Kristus, jala kamu mau, jala inusiani, udar kudui nan isehon bahen hasesani dosamuna, imana mangaramoti, jala pahoton rohamuna, maka porsiai ibana, asa dihamu hanguluan nasora sudah. Marendema itu nomor 476 ayat sada dohot ayat 2. Amin. Mulak mahamu di bagas sandani. Hidup Tuhan Yesus Kristus. Jalo kamu jalo inusiani. Imana mangaramuti nama manusia ibana asa dihamu Jang meta salutna uhut mangedehon edde sian bukede nomor sia. Pujima Tuhan debata ale todiku, jalan asa rohaku di bagasan mamuji warna nabadiai. Pujima Tuhan debata ale todiku, jala unang tung halupaho denggan di basana sudena.
Ibana do manesa do sam sudena, jala ibana pamalum akasahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagua jala dilehot tuho denggan basa do hot asini roha. Para siroha jala pardenggan basa do Tuhan debata, labbat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahe tuhita na hobar tu dosata, jala dang dibaloson tuhita na hobar tu hajahatotta. Songon asini rohani ama-ama tuaka anak konna do, asini rohani Tuhan debata, diakana makabiari ibana. Nunga takas di patuduho debata, holong ni rohana itu hita, dinamate Kristus sumokopita uju pardusa do pehita. Atong dalam malua mahita noaeng sian rimasna, dungga be parpitor hita hinorhoni mudarnai. Dibaheni saya pujion ni pamangaku dohok rohaku, dohok nasa pabahenaku do Tuhan debata, holat nyon ro di saliling nililingna. Amin. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, disodakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala dipasorhon madamena tutodim. Selamat Hari Natal, mari kita salutna. Selamat Hari Natal.